Deix se ganh nziaamv hei. Naaiv zoux daaih, se mbuo zorqv bieqc naaiv daaih zorpc cuotv oc. Mv deix se bun mienh fungc nor se nyaac. Naaiv se haaix dauh nziaamv maiv gaux haaix se yungz guaax fai yungz liuz guaax. Gorngv zunh yungz liuz guaax lorz haaix, haaix dauh nziaamv maiv gaux haaix, tim nziaamv haaix. Ninh caux deix se guei ndiev nziaamv. Ndiev mbuo yie kaqv deix ndiev, kaaix ndiev deix. Haih, ih muonz yie mbuo maaih naaiv deix lai, yie mbuo zoux deix lai, yie mbuo deix yie mbuo zoux ndie, mbiev nziaamv. Naaiv deix se ndie zou nziaamv. Yie mbuo nzaaux daaih dangh se wuonh mv deix nyei, ga'naaiv daaih wuonh deix nyei wuom daaih. Nyei ndie daaih se zorpc zengv a'qangv wuov deix duqv nyiuv nduov daaih wuonh daaih zoux ndie. Dangh aengx zorqv deix wuov deix wuov ganh nziaamv hei daaih oc. Hnangv deix naaiv lorqc. Naaiv ziux deix dien mbuo mangc zien deix. Da'hnangv yie zungv ziux nyei orqc. Mv deix se ndie zoux daaih nziaamv oc, ninh zoux daaih mbiev nziaamv. Hnangv daaih taux wuov haaix dauh mienh muoz mbuo mienh sieqv mienh yungz liuz gu'nguaaz nor se mbuo kaav maiv gaux se mbuo dorh mv diuh daaih, mbuo dorh mv diuh daaih zorpc zengv ndau wuov dungz nyiuv dorh daaih wuonh oc, dorh daaih wuonh daaih nyanc se ninh se zoux yietc diuh ndie mbiev nyei. Diuh caux zengv yiem mv gaengh ziangx aqv, duqv gaengh zorqv naaic an oc. Yiem mv gaengh ziangx duqv gaengh zorqv an oc. Hitv naaiv, yie aengx zoux naaiv norm. Nor se buoqv. Naaiv ih muonz yie mbuo maaih buo norm. Deix mbuo deix cunx daaih se cunx daaih mbuo gamh orqc. Mbuo gamh taux bun ninh nyei wuov ndopv ninh mau mingh, gamh nzengc deix bin. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo yiem mbuo nyei deic-bung mbuo haiz zoux naaiv nyungc ndie, ndie-mbiev, ndie-mbiev maiv haiz orqc. Yie mbuo naaiv yie mbuo a'louc a'kangv nyanc nyei ndie-mbiev. Hnangv dongh a'cangv deix ndie, a'cangv deix ndie yiem ndau qaqv, yiem ndau qaqv ziangh nzaaux daaih. Dangh yie mbuo zoux ziangx naaiv se paaix daaih yie mbuo aengx zoux. Mbuo hnangv deix gamh daaih dangh mbuo nzaaux zeiv nzengc nyei. Mbuo hngaqv daaih yietc ndunh ndunh. Naaiv mbuo gamh duqv nor se gamh daaih hnangv nor deix. Dungz nyiuv orqc. Nyei mingh zorqv wuov deix ndie, zorqv wuov ganh nziaamv daaih zorpc. Ih gamh daaih zanc ninh mau ninh cuotv hmei se duqv aqv. Ganh daaih deix mbuo wuonh nor mv nangc fai kaav wuonh. Wuonh ninh mau siepv, wuov daaih mbuo maiv gamh longx nor se wuonh ninh mv nangc mv haih mau. Wow, kuv guaax. Kuv guaax. Ndorm deix buo nor duqv daaih. Naaiv daaih yie nzaaux daaih. Yie kaax. Hitv se maengx deix naaiv oc. Ih muonz yie mbuo maaih i nyungc buo nyungc ndie. Mv deix se i nyungc. Mv deix se ndie-zou caux daaih nziaamv. Mv deix se ganh nziaamv. Hei. Naaiv oc. Ganh nziaamv hei nyei hnoi yie zoux wuov oc. Zoux bun mbuo mienh muoz wuov. Mv deix se dorh naaiv deix. Zorpc zengv nziang ndorm yie mbuo maaih i nyungc, maaih wuov gau li sen. Gau li sen dongh hnangv yie maaih video yie ziux bun mbuo mangc wuov oc. Yietc kaaix ndie, yietc kaaix ndie-mbiev oc. Daaih mienh muoz mbuo naaiv oc. Deix se mbuo se zorpc zengv, zorpc zengv bangc norm naaiv lorqc. Bangc naaiv wuonh, bangc naaiv douz. Naaiv yie nzaaux deix. Naaiv deix mienh muoz ninh mbuo se maiv oix. Mv deix ga'nziex mbung ndongh hlo haic nyei. Buo, i maengx mborqc mv zuqc. Aengx nongc gorm, maaih hungh gorm nyei, zorqv hungh gorm. Aengx peux deix wuom gorm. Mv baac wuom gorm nyei oc. Oix yietc caeng ndie mbiev kaqv henv nor se nongc ndortv deix maah. Maaih dongh hoc nyei zungv. Mbiev kaqv se zungv maaih camv nyungc guaav zuqc zoux nyei oc. Naaiv deix se gorm guaax. Naaiv lorqc. Maanc aac. Biaux oc. Naaiv wuom gorm. Naaiv se wuov an jienv naaiv daaih deix se wuonh haaix njang ndorm ziouc maiv maa nyei. Deix se orv orn hitv deix naaiv. Naaiv mbuo mangc deix lorqc. Deix se ganh nziaamv hei. Naaiv zoux daaih, se mbuo se zorqv bieqc naaiv daaih zorpc zoux oc. Mv deix se bun mienh fungc nor se nyaqv. Naaiv se haaix dauh nziaamv maiv gaux haaix se yungz guaax fai yungz liuz guaax. Gorngv zunh yungz liuz guaax lorqc haic, haaix dauh nziaamv maiv gaux haic, tim nziaamv haic. Ninh caux deix se guei mbiev nziaamv. Mbiev, mbuo yie kaqv ndie-mbiev, yietc kaaix zungv ndie-mbiev deix. Se wuonh, wuonh, gapv se zungv wuonh buo bei dimv zoux ninh zungv mau aqv. Gunv se mbuo mau lauh nor se, mau nor se mbuo se aengx binc ndau buov douz daaih an jienv taux nzangv ndorm nor se kuv liuz muoz se cuotv duqv nzengc. Nor yie mbuo nyei video taux naaiv duqv nzangv ndorm yie mbuo zoux duqv orv duqv hitv nor yie mbuo daaih ziux bun mbuo kaaix mbuo daaih mangc orqc.